Something looks scary. ช่วงนี้ภาวนาดีๆเนี่ยเยอะนะพวกเรา These days, many people practicing really well. ตั้งแต่หลวงพ่อสอนมาหลายสิบปีปีเนี้ย After decades of my teaching, พวกเราพัฒนาแบบก้าวกระโดด this เยอะ year, many เมื่อก่อน people ธรรมะ have จะ made มีดีสอง really คน great progress. เบื้องต้นเราจับหลักการปฏิบัติให้แม่น So initially, สิ่งที่ make sure you ครูบา fully อาจารย์สอน understand the principles, what the masters แต่ have เรื่อง teach you, have taught you. สอนธรรมะในส่วน The ที่เราจะเอาไป masters ใช้จริง have selected the section of Dhamma เนี่ยจริง that ๆ you แล้ว can use in real life. เมื่อก่อนคนเรียนกรรมฐาน In the past, the people who learned how มี to ไม่มากนะ practice, แต่คนนั่งสมา there ธิ weren't มี so many, but there were so many people who were เวลา practicing เรา samadhi. ภาวนาจริงจังนะ So when you do ก็ a ไปหา serious ครูบาอาจารย์ practice, จะสอน when you go see ใน the ธรรมะ master, ที่เหมาะกับ they เรา will teach the Dhamma ธร that ร is มะที่เหมาะ suitable กั for บเรา you. เนี่ย The แต่ละ Dhamma คน that is มีไม่ suitable for มาก you, และทำกัน there เป็น aren't ปี that ๆ many ทำกัน that หลาย it's ปี required for each person, ก and ว่า it จะเข้า takes ใจ years สิ่งที่ครูบาอาจาร of ย์สอน practice until you understand what the จะไม่ masters เหมื have อน taught กา you. รเรียน It พระ is ป not ริยัติ similar พระ to ป the ริยัติจะ study เรียน of ให้มาก the text. ยิ่ง It รู้ทั่วถึงพระไตรปิฎก doesn't ได้ดีมาก have เลย to be a lot. มีประโย So ชน์ if ยิ่ง you ดีนะใน understand การ fully of the จะรักษา scripture, สืบทอดศาส that's นา very good. It's beneficial for เป็น maintaining, ประโยชน์ sustaining Buddhism. กับคนจำนวนมาก It's great for many ส่วน people, ภาคปฏิบัติเนี่ยมันเป็นประโยชน์ but the practice, กับตัวเรา it's เมื่อโอกาส beneficial ที่ตัวเอง for ก่อน yourself. It's targeted เมื่อ at ตัวเองภาวนา yourself. รู้เรื่องก็ Once ช่วย you ทำประโยชน์ให้ understand ผู้อื่น from the ต่อไป practice, then you can further help others. งั้นคนที่เขาเรียนปริยัตินะก็มีประโยชน์ Therefore, the people who รักษา understand, who หลัก study ธร the รมที่ text, มาตรฐานเอาไว้ they are พวกเรา also นักปฏิ important. บัติ They นะ would help maintain เราเรียนธรร the มะเฉพาะ standard ส่ of วน Dhamma. ที่เราจะใช้ But for the practitioners, that you only need to understand the ในสมัย section of ที่ผ่าน Dhamma, มา the นะ part of Dhamma that is พระ suitable for ที่มา us. บวชที่ได้มีสองกลุ่ม So in มี the พระ past, คันธา there ธุ were ระ two groups เรีย of นตำรา monks. กับพระวิปัสสนาธุระ So เรียน there are รูป one นามกาย group ใจของตัวเอง that study the พระคัน scripture, the ธาธุระ text. เรียนแล้วแตกฉาน The other แย group ก try to understand the body and mind of พระ themselves. วิปัสสนาธุระเรียนนิดเดียวทำไงยังไม่ถูก So ตอบ the โจทย์นิดเดียว types of ทำไงเราจะฝึก monks จิตของ that เรา try to understand จนมันไม่ and ถูกได้ practice vipassana study only a small part of Buddhism ปริยัติสำคัญมาก until you become เวลา fully ใครเขาสอน capable อะ of ไร understanding ออก yourself. ลู่นอกทางเนี่ย So ทางป are ริ the ยัติก็จะรู้ texts ทันทีเลยว่าไม่ important? ถูก So when someone is teaching something that's นั not กปฏิบั relevant ติเห็นใคร to เขา the ภาวนา scripture ไม่ or ถูก not เฉยๆส่วนใหญ่ according to the ก็ scripture เดือดร้อน directly, ก่อน these มาทีหลัง people who understand it fully study the text would be able to tell what's หลว consistent ง and ปู่ not มั่น consistent เป็ with น the ครูบา teaching. อาจารย์ใหญ่สาย Luangpu กรรมฐาน is a venerable Luangpu ท่านบอก Man, ว่าฝึกตนดีแล้ว someone ค่อยฝึกผู้ who อื่น is จะ very, เน้นมาตรงนี้นะ very ฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกผู้ major อื่น for the practitioners. So he always ที่ said, จริงตั้งแต่สมัย until พุทธ you กาล practice enough, ตั้งแต่ that หลว you งปู่ train yourself enough, ก็พระปัญจ that's วัคคีย์ a ท่านก็ตาม requirement ลงมา before you can train others. พระพุทธเจ้าก็ส่งออกไปเผยแพร่เนี่ยท่านแก้ So ไขก่อน during the นะ Buddhist เรา era, ออก during ไป the เผย Buddha's แพร่ time, ห้าม the ปฏิบัติพระอ requirement รหันต์ was that นี่มี someone กลุ่มหนึ่ง
understood, กลุ่ม fully พุทธวัค understood, คีย์30 as องค์ in achieving arahant before they พวก can นี้ go and spread Buddhism. ได้โสดานะที่ออกไปเหมือนกัน So there's another group that also ไม่มี achieved ค stream นรู้ entry จักธรรมะ level, นะที่ and พยายาม then Buddhas ข will ยาย also ก่อน teach, will also send them out to teach and expand ของ Buddhism. เรายุคนี้ So the requirement is for you to fully understand การเรียนปริยัติ Buddhism, ก็ยังมีอยู่นะ achieving that แต่ค level. ำสอนที่ So ผิดเพี้ยน nowadays, นะ to มากมายเหลื understand อ the เกิน text, they're still there, ถ้า but เรา there's ไม่ so มี many ครูบาอาจารย์ incorrect ด้านปริยัติ teachings. เนี่ยใครจะชี้ So ถูกชี้ผิดเนี่ยไม่มีใครชี้ได้ there's, แล้ว if ครู there บา is อาจารย์สาย no ปฏิบัติท่านก็ไม่บอก masters ด้วย that are really กับ good ใครกำ at มัน the text, but the masters that go on the ที่จริงแล้วพวกเราภาวนานะ เราก็เรียนปริยัติ practice path would not แต่เรา interfere เรียนปริยั with ติเฉพาะ these. ส่วนที่ครูบาอาจารย์ So อยาก when you มา practice, ส่ง when you ต่อ are a กับเรา practitioner, you still have to understand the ธรร text, มะมีเยอะแยะ but only เป็ the นทาง part เลือก that is อยู่ suitable ที่ส่ง and ต่อแก่ relevant เรา to you. ที่ So the เราภาวนา masters แล้วเรา will จะ just give you Dhamma that ทุก is น้อยลง suitable ทุก and ข์สั้นล relevant ง to you. หรื So อ then you ทุ will กข์เนี่ย suffer เป็นทาง less, เลือกอย่างนี้ suffer in a shorter time. หลวงพ่อเรียนกับครูบาอาจารย์ I สายปฏิ studied บัติ with the masters หลาย on สิ the บองค์ practitioner side 30 ก with ว่าองค์ dozens of them, about 30 something แต่ of ละอง them. ค์มี Each จริตนิสัยไม่เหมือน has กัน different กริยา natural ท่าทางไม่เหมือน tendencies, กันลีลาการสอน different แตกต่างกัน personalities, different approaches to their แต่ค teaching. รูบาอาจารย์ชั้นเลิศเนี่ย But all these ท่านไม่ได้สอนแบ venerables, บสำเร็จรูปนะ they would not ท่าน teach สอนธรรมะที่ you เหมาะกับเรา in จ such ริง as a ready-made for ๆ หลวง everyone. พ่อ It's ก็ไป not หา like หล a วงปู่ cookie ดูล cutter teaching. They would teach only the ท่านสอนให้ Dhamma ดู that is จิตตัวเอง suitable for us. Luangpu Dun ยุคนั้น taught คำว่า me ดูจิตไม่มีคน to รู้จัก read the mind. At that แต่ time, ท่านสอน nobody ให้หลวงพ่อดู understood จิ what ต it meant by reading the ไป mind. หาครูบาอาจารย์องค์อื่นนะ I went to แม้ see กระทั่งหลว other งตามหา masters. บัว Even I ก็ went to เป็น see Luangpa ครูบาอาจารย์ที่ท่านเน้น Mahabua, คำสอน who's a ดั้งเดิม master ของหลวงปู่มั่นเนี่ย who หลัก maintained นิ the พพานที่อ original นาตา teachings from Venerable Luangpu หลวง Man. พ่อก็ไปกราบท่านนะท่านก็ส So อน I ที่ went to จิต see him. He ไม่ also แก่ taught กี่องค์ me กี่องค์นะ to ก็ observe มา the ที่จิต mind. ทั้งหมดเลย No matter which master เนี่ยครู I บาอาจาร went ย์ to ท่านสอน see, they ตามจ all ริต it นิสั all ย came down to the mind. They would all ไม่ได้ส teach อนแบบ according หลักสู to ตร the ตายตัว natural temperament of the person ให้เดินจง understanding. กรมอย่างนี้ There is สัก no กี่วัน cookie ให้นั่ง cutter อย่างนี้กี่วันอะไรเงี้ยแบบหลักสู curriculum ตรอะไรเงี้ยไม่มี that you would just do this walking meditation for how many days, sitting meditation for how many days, and then you will graduate. No, คน it's ส่วน not ใหญ่ that. ที่เข้าไปเรียนกับหลวงปู่ดูลท่าน The ก็ไม่ได้สอนให้ majority ดู of the จิตนะ people who went to see Luangpu บาง Dun, องค์ท่านก็สอน Luangpu ให้ Dun never taught ดู them to จิต observe the mind. Some of them would บาง be องค์ท่าน taught สอนให้ to พิจารณา chant กาย Buddha. Some of them would be บางองค์ taught ท่านบอกให้ไปเดิน to จงกรม contemplate on the body. Some of แต่ them ละ would อง be ค์แต่ละอง told ค์ไม่เหมือนกั to น do the walking meditation. Each ส่วนใหญ่ student of Luangpu Dun ทำไป would be ช่วง taught แรก different ก็จะเป็นการ approaches. สมถะกรรมฐาน Initially, it's about practicing การพิ samatha, จารณา samadhi ขนผมเล็บ practice, ฟันหนัง the อะไร calmness เป็น practice, สมถะกรรมฐาน observing the skin, the hair, the nail, แล้ว the ลีลา teeth. การสอน It's ของหลวงปู่ the ดูลย์อั calmness ศจรรย์มาก practice. เลย And the ตอน style นั้น of มี teaching of คาร Luangpu วะ Dun คน is หนึ่งนะชื่อ extraordinary. คุณ There ก่อน was เป็น one lay person. เป็นครู His บาอาจาร name ย์อ was ยู่ทางสุ Kun. รินทร์เนี่ยเป็นหลวงพ่อ Later, คูณ he ประสา got นมา ordained and แล้ว became ท่านเป็นคาร Luangpo วะ Kun. ชอบภาวนา มีเพื่อน When he was a lay ชวนกั person, นภาวนา had a lot of people in the ก็ไป same หาหลวง group ปู่ that ดูลย์หลวง practiced ปู่ดูลย์ก็ together. สอนแต่ละ They คน went ไม่ to เหมือน see กัน Luangpu Dun. He would ถ้า teach สอน each หลวง and ปู่ every คืน one of หลวง them พ่อคืนนะ differently. He would teach หลาย Luangpo คน Kun. ตอนนั้นไม่ได้บวช ให้พิจาร He ณา would ผม teach เส้นเดียว Mr. เส้นเดียวนะ Kun 2 to เส้นก็ just ไม่ได้ contemplate on just one อัศ strand จ of รรย์ hair, not even two. Amazing. หลวงพ่อคืนท่านบอกท่านฟังแล้วน้อยใจ Luangpo Kun ทำ said ไมหลวงปู่ he สอน heard คนอื่ this นเยอะ and แยะ he เลย felt มา disheartened สอน because ท่านให้พิจารณา Luangpu ผม would เส้น teach เดียว everybody else ก็ about เสียใจ something ไม่ others, ทำ but he would get to only ได้ contemplate ปรึกษา on ท่าน one ไปภาว strand of นา hair. So he felt ที่ saddened บาง and เป้ง he refused to do บ้าน it. หลวงปู่เทศ So then เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ไป he ทุกปีภาวนา went ที่ into Buddhist land to
วัดหินหมากเป้ง เมื่อคืนท่านไปภาวนานะ of ที่ไหน Venerable ไทย Luangpu Tet, he would just contemplate on เห็น his ร่างกาย body มันผุพัง and he would see the โรคภัย body แต่มันไม่หมด decaying, นะ but not everything ไป else, กราบหลวงปู่เทศหลวง but ปู่เทศ not เผา everything ทิ้งไป getting เลย rich. So ท่าน he went to กำห see นดจิต Luangpu เผา Tet ร่างกายนะ and Luangpu Tet told him เผา to แล้วมัน just burn the มัน body, ไหม้ไม่หมดนะมันเกรียม and ๆ once it's burned, there would be just ถ้าทำอยู่ตลอดพรรษา partly burned, but 3 not วันอยู่สุ completely รินทร์ throughout the ดังนั้นท่า entire นจะต้องไปหาหลวง Buddhist ปู่ land 3 เพื่อ months. ส่งกันบ้าน So when he ยังไม่ได้ returned ทำกันบ้าน to ที่ไม่ได้ Surin, ทำเลย he had to see ก็ Luangpu เลย Dun, เพ่ but ง he มา hadn't ดู done ผม it. เส้นเดียว So he started to observe ดู and ผมเส้น contemplate เดียว on ว่า one ยังไง strand of hair. ผมมีรูป So ร่าง how อย่า did ง he นี้ do it? So then he มีรูป saw ร่างอ that, ย่างนี้ มีสีอย่าง okay, นี้ so the มี hair กลิ่น looks อย่า like งนี้ this. It has ไม่ this ไม่ color. ยั่ง It ยืน smells like this. เดี๋ย It's วก็หลุด เดี๋ยว impermanent. ก็ร่วงไป Sometimes it turns gray. Sometimes it falls พิจาร off. ณา พิจารณา ผมเส้นเดียวนะ จิตรวม Keep เลย observing this, and then the mind จิตรวมเนี่ย became ได้สมา collected. ธินะ Once the ทำ mind is ทำส collected, มา you ธิ get จิ the ตไม่รวม calmness. Before that, พอ he ได้ส couldn't มาธิ achieve ก็ไป this หาหลวงปู่ samadhi. ไม่กลั So ว he went to see ได้ Luangpu. ดูผมเส้นเดี He's ยว not afraid anymore หลวง because ปู่ he's ก็สอน already ต่อ done ย his อดเลย homework to เนี่ย วิธี observe สอน this ของ strand ครู of บาอาจารย์ hair. รุ่นเก่านะ So the จะมีก้าว approaches ไปทีละ the ก้าว ทีละ masters ก้าว taught us, จะ he ไม่ would ค่อย just สอน teach ภาพ us รวม to นะ do one step at a time. He would not นี่หลวง teach พ่อ the สอน whole ไม่เหมือน complete ครู picture. บาอาจารย์รุ่นเดิม But I would teach very สอนพื้น differently ฐาน from เดิ the นทีละก้า masters ว in the past. In the ยุคโบ past, รา he ณ would just bring นิ us สัย to ใจคอ walk ของคน one ไม่ step เหมือน at a ยุคก่อน time. Nowadays, the people ยุคส temperament มัย are ที่หลวงพ่อ different เค from ย the ไปเรียน past. กับครูบาอาจาร When ย์ I went to study with the แบบ masters ท่าน in สอ the นยังไงก็ past, คืออย่างนั้น ไม่มีคำ whatever พูด the ที่สอน masters said and or told me ไม่ to มี do, การ I เส would นอ just do, ข้อเสน never อแนะ argue, ทำ never ตลอดเลยนะ negotiate. There ขัด was สมา one ธิ ขัดสมาธิ period ต of ลอด time that I would เดิ fall นจงกรม asleep อย่าง no เดียว matter what I เดิน did. ชนฝาเลย Walking meditation, I แก้ would ไม่ต still กเล fall ย asleep all the time. I didn't ไป know how ก to ราบ fix พ it. อดีมีธุระขึ้นไปเชียงใหม่ So then I ก็ went ไป up กราบหลวง to ปู่สิม Chiang Mai to see Luangpu แล้ว Sim. ผมจะทำไง ทำ He ภาวนา asked ทีไรหลับ what ทุกทีเล I ย was supposed to do whenever I practiced. I หลว would งปู่ fall สิมบอก asleep. ผู้รู้ ผู้รู้ So ถ้าสง Luangpu สัยอะไร Sim ปฏิบัติไปเถอะ อะไรมาอย่างเงี้ย told me, said เนี่ย ท่านไม่ตอบคำถามนะ the ปฏิบัติไป knower เถอะ don't have to question ใจหลวงพ่อ anything, ก็ just เชื่อทัน keep ทีเลย doing นะ it. So my mind เชื่อมั่น just ในครูบาอาจารย์ believed in his ตั้งใจ guidance. ปฏิบัติ ไม่ต้อง I นั่ง had สงสัย แล้ว confidence มัน in ก็ไม่หลับ him. There's no need to ก็ doubt ปฏิบัติ while I ต่อไป was sleepy. So I kept doing เนี่ it. ย วิธีเรียน So ของ I ครูบาอาจารย์ continue. แต่ก่อนนะ ไม่พูดมากนะ So the way we เจอ study จะ with the เชื่อคน masters รุ่น in เนี้ the ย มัน past, the ทำไม่ได้ masters หรอก would not say much. But ชอบเรีย nowadays, นแบบรวบยอด ต้องรู้ทั้ง we ระบบก่อน don't have, ถึงจะยอมเดิน nowadays, the หลวงพ่อ people บอก has to ให้ understand นั่งสมาธิ หายใจ fully a เข้าพุท complete หายใจออก picture โธ before เนี่ย the ผมทำ practice. 2-3 But วัน if ก็ I ไม่ออก tell นะ you to just breathing in, breathing out ไม่ toe, รู้จะทำให้ you เพื่ will ออะ do ไร it ไม่ for ไม่ two, ทำ three เพื่อ days อะไร because they would เนี่ย not คิดอย่างนี้ understand เรื่อย why you have to do this and ๆ ใจ what ของพวก for. เรารุ่นนี้นะ So the ศรัท mind of ธา the มัน people ไม่แข็งแรง nowadays, เท่าคนรุ่นก่อนนะ the faith is not as รุ่นก่อน strong รุ่น as ส the มัย people in ค the รูบาอาจารย์ past. ขึ้นไป หรือ รุ่นหลวงพ่อยัง So ทัน ครูบา even อาจารย์สั่งอะไรก็ me, คืออันนั้นแหละ during the ไม่ทำนะ time ไม่ when เถี I ยงด้วย started practice, whatever the พูดอะไร master ก็ฟัง told me to do, I would แล้วก็ just ทำ do. เลย I would just follow the instructions and I would เพ just ราะ do ว่า it. รุ่นเนี้ย ถ้าไม่เห็นภาพรวม But nowadays, unless you ชอบ see ดู the big ปุ๊บก็ picture, จะ you เดิ see น the สมาธิ roadmap. ก็ดู So the ให้ people เร who ื่อย like to observe the map, ๆ พอ you ดู have to จบ see แล้ว the รู้แล้ว complete ก็ path. เดิน ไม่ต้อง And ไป once you see the complete path, อ you ยาก don't ไปเที่ย start วประเท walking. ศไหนก็เปิด You want to Google go ดู travel somewhere to another ก็ดู country, you ทาง open นี้ the ทาง Google นี้ map. ใช่ไหม You ที่ open นี้มีที่ Google เที่ยว and อย่า you งงี้ see อะรู้แล้ว เดี๋ยว there ค่อย are ไปก็ these ได้ places, these tourist มัน spots in รู้ those มาก places. And มัน once รู้ you มาก knew กว่า it, you ความเป็ didn't น have จ to ริง travel ใจ there. มัน You ไม่รู้ knew more ใจมัน than ไม่ the รู้ มันเลยละ reality. กิเล You สไม่ know ได้ more than the mind. That's งั้น why ได้ you แค่ couldn't ความจำ eradicate the ได้แค่ defilements. ความคิด You got only ต the ราบใด memory, the ที่ thoughts. ยังคิดอยู่นะ As long as you're still ยังไม่ thinking, เห็นความจริงหรอก
You เพราะ don't จิตไม่ see ใช่ the ความ truth จริง because the thoughts is not the แล้ truth. วตราบใดที่ยังท่องจำอยู่ As long as you still ใจไม่ส memorize, งบหรอกอย่างพ the วก mind will not be calm. It will be หลวงพ่อ scattered. พุธท่านสอนดีนะ บอก Luang สม Pu ถะ Put กรรม taught ฐานเริ่มเมื่อหมด really ความ good จง here. ใจ So วิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความ Samatha คิด it เนี่ยกลุ่มที่เป็นไป starts ความ when ส you อน no อย่าง longer ถูก have ต้อง an intention
Vipassana ให้ไป begins ถามว่า only จะภาว after นา you ยังไง stop ดี thinking. ท่าน So ก็ when บอก you ask, ยื when น do เดิ you น นั่ง นอ stop? น กิน ดื่ม ทำ พูด คิด So มี how to สติ practice? ท่านก็ Luangpu สอน Put อย่า would ง นี้ say, walking, ที่หลวง sitting, พ่อ บอกพวกเรา lying ยืน down, เดิน นั่ง นอน กิ eating, น ดื่ม ทำ พูด drinking, คิด มี just ส have ติ the mindfulness. If I tell you just to เราก็ do จะ สงสัย this, สติเป็นไง you will start to question ให้ what มี สติ sati มันมี is, ได้ what ยังไง mindfulness ใช่ไหม is, เรื่องที่ว่า how to make sati ต้อง คิด happen. มาก คิด มาก So ก็ ตาย หลวงพ่อ you เลย เว think ลา too สอน much, ต้อง สอน ซะ ละ so เอียด you ยิบ don't เลย make progress. So when ส I ติ teach มี you, ลักษ I ณะ will ยั just งไง elaborate. This ส is ติ ทำ ห sati, น้า what ที่ it อะไร looks like, what ส the ติ เกิด role ขึ้น of เพราะ the อะไร sati นะ has ก็ is, สอน เวลา สอน it จะ สอน ละ arises, เอียด how it would arise, and what ส causes ติ sati to arise. มันมีห The น้าที่ mindfulness, รู้สภาวะนะ the ค duty อย รู้สภา of, วะ of the mindfulness is ถ้า to รู้ แล้ว become เนี่ย aware of มั the น phenomena. คุ้มครอง รักษา จิต ของเรา Once you become aware of it, it ไม่ will ให้ ชั่ว protect the mind so เรา that it ก็ will สา not มาร do ถ พัฒ bad นา deeds, คุณงามความดี and ได้ it would develop other good deeds, และ สติ ก็เป็น อนัตตา develop ไม่ other มี ใคร ไม่ merits. เกิด มัน เกิด But ไม่ได้ mindfulness is ต้องทำ ให้ also ให้มัน เกิ non-self, ด not under our control. You can อะไร only ทำให้ สติ do เกิด นะ things that will be the หัด causes รู้ ส that ภาวะ makes เนื it อง ๆ arise. So what do you have to เห็ do? น สภาวะ You บ่ have to อย become aware ๆ สิ่งที่ เรีย of กว่า สภาวะ phenomena คือ รูปธรรม frequently, นามธรรม นะ and then you observe เนี่ย the แต่ละ body, ตัว เนี่ย the ต้อง บอก ละเอียดยิบเลย mind and the matter. ดู I ส have ภา to วะ รูป elaborate รู all ป this ธรรม to นาม you. ธรรม Observe both the ความ body คิ and ด พัฒ mind. นา ร่างกาย อะไรเงี้ย ไม่ใช่ สภา You วะ คื cannot อ ความ think คิด อันนี้ about ไม่ใช่ วิปั the สสนา body. That's a thought. แต่เป็ That's น การ not เกิดขึ้น vipassana practice. นะ ให้ But จิ it ต can มี ศรัทธา stimulate ที่ จะ the ไป รับ mind รู้ กาย เป็ to น ทุกข์ have นะ the จะได้ ตรงนั้น perceptions in order to เมื่อ see จิต สา that มา the รถ รับ body รู้ is กาย subject เป็ to น the ไป three ดัง ๆ ก็ให้ จิต เดิ characteristics. น วิปัสสนา ได้ Once the mind understand that the body is อะไร subject to เป็ the น เห three ตุ ที่ให้เกิด characteristics, สติ so what ที่ is เรีย the กว่า near สมถะ cause, the คือ approximate การ ให้ จิต cause จำ สภาวะ ได้ แม่ of น mindfulness เป็น เห is ตุ กล้า when the เกิด ส mind ติ can เพราะ สัญญา memorize สัญญา all ให้ these จิต จำ สภา phenomena วะ ได้ แม่น very ไม่เป็น อะ well. ไร Once you เนื่อง have จาก this เรา เห็น สภาวะ เนือง special ๆ เห็น บ่อย memory, ๆ ไม่ใช่ เห็น you ตลอด see เว these ลา นะ phenomena เห็น frequently. เนือง ๆ Frequently, ตลอด เว not ลา all ไป the นั่ง เพ่ง time. ไม่ถูกหรอก All the เดี๋ยว time, ไป it เค will รีย be ด the over ให้ focus. เห็ The น เนื mind อง gets stressed, but you have ๆ to เห็น ส see it ภาวะ เนือง ๆ เห็น อะไร regularly, frequently. เห็น กาย You ใน see the กาย phenomena เนือง frequently. ๆ เห็น เวทนา You see the ใน body เว in the ทนา เนื body, อง ๆ เห็น จิต ใน จิต เนื feelings อ in ง the body, ๆ เห็น ธรรม ใน ธร the รม เนื mind อ in ง the mind. ๆ สงสัย ต่อ อีก You แล้ว see Dhamma in the ทำไม mind, ถึง and มี then คำ you ว่า ใน start to กาย ใน question, กาย what does it เนี่ย mean, เห็นไหม body in เรา body? โคตร จะ ชอบ สงสัย เลย บอกให้ You ดู guys อ are ย่าง นี้ full of แทนที่จะสง questions. สั You're ย full ซื่ of อ ๆ ไม่ curiosity. หาเรื่อง ส Rather ง than สั you ย ไป just เรื่อย observe it, and you just ๆ กาย ใน กาย เป็น question ยัง so ไง many things. What is the กาย body ทิพย์ in หรื the อ ยัง body? มี กาย ทิพย์ อยู่ Are you บอกเรา observing อย่าง any นี้ special ไม่ body ใช่ inside our body? มัน เป็น No, เขาเรียก technical term it's a เป็น ศั technical พท์ เทคนิค term. It's กาย ใน defined กา as ย a คือ เรา เรี technical ยน รู้ กา term. ย บาง อย่าง ถ้า เรา เข้าใจ You ถ้า just เรา เข้าใจ กาย ทั้ง หม understand ด the เรา subset จะ of เรี the ยน รู้ body ทำ วิจัย of the ซึ่ง body. มี You ทาง เดียว study เท่า it นั้น as doing a คือ การ วิ research. จัย You make a ให้เรา survey, เกิ you ด ควา take ม รู้ some ตัว ความ เข้า sample ใจ of ถู the ก เข้าใจ body. ภาพ รวม And ได้ once you fully understand อย่าง the เรา เรียน sample, กาย the ใน กาย subset เรา of ก็ the เรียน whole กาย วิภาค population แบ of บ the ที่เรา body, ต้อง you เรียน fully understand the มี body กล้ามเนื้ itself. อ เท่าไหร่ เส้น ประสาท อยู่ So ตรง ไหน กระดูก มี กี่ ช่อง you อะไร don't need to understand ไม่ได้ all เรียน the นะ muscles, the bones, the เรา เรีย nerves น in กา the ย บาง อย่า body. ง So that's อย่าง เรา the มา เห็น ร่างกาย เนี่ย anatomy ทั้งหมด study. นะ มี สอ But ง อย่า when ง you เอง study ร่างกาย ที่ หายใจ the เข้า body, กับ ร่างกาย ที่ there's หายใจ body ออก breathing in ที่ and เป็น เซต body หนึ่ง breathing นะ out. This is หรือ ทั้ง one วัน ก็ set มี แค่ ร่าง of กาย the ยืน body. เดิน นั่ง นอน Yes, อีก เซต หนึ่ง or อีก เซต หนึ่ง standing, ก็คือ sitting, ร่าง lying กาย เคลื่ down, อนไหว ร่างกาย sitting หยุด down, นิ่ง นี่ ก็เป็น อีก เซต หนึ่ง or moving and not moving. ไม่ต้อง เรียน ร่างกาย ทั้งหมด So เรา ไม่ these ได้ are เป the ็น หมอ groups. You เรา don't ต้อง need การ to เรียน understand every กาย part บา of ง it. อย่า You're ง not a ถ้า medical รู้
doctor. อันนี้แล้ว You ทำ just ตัว need อ to ย่างให้เรียนแล้ว understand เนี่ย this. จะเข้าใจ You กา take ย a ทั้งหมด sample of the body. Once you แล้ understand ว this ความเข้า part ใจ of the ที่ body, เกิด you ขึ้น fully understand จะ the ไม่เหมือนที่ผม body เข้าใจ itself. And the ผมเข้าใจ understanding แค่ you ว่า have โอ้ is คน different นี้ from เป็ the นโรค study อย่า of งนี้ รักษา anatomy. อย่างนี้ อะไร You แต่ understand เรา วัตถุ the ประสงค์ disease and the ของ relatedness เขา of รั the กษา body โรค ทางร่าง organs กาย functions. You แต่พระพุท you ธ when เจ้า you สอน medical ให้เรา doctor, รักษา you โรค fix ทางใจ and you cure the ตั้งแต่ เป็ diseases น of นั้น the body. But the เมื่อเรา Buddha เรียนการ healed แพ the ทย์ เขาเรียนไม่ diseases เหมือ of น the กัน mind. เขาเรียนละเอียด So then the subset, กล้า the เนื้อกล้า study สา of มั the ด ข้อ body อย่าง is งี้ อย่างงี้ different อย่างงี้ ท่อ
from the study in Buddhism. ท่อง For medical doctors, ให้ you have to ให้ memorize ออก the ที่ปัญญา organs, the pieces of แต่ bones เรา and พูดภา muscles ษา and มนุษ nerve, ย์ต่างดาว but ฟัง it's ไม่รู้เรื่อง different. And then when you listen to the doctors เรียนรู้ talking, you hear ถ้า them เราร่าง talk กายเหมือ like นกัน aliens ทุกอย่างเป็น language. ขั้น It's สูง like you เทียบ don't ไม่ได้ understand them. But when you แต่ท่า understand นให้ the ตัวอย่าง body in the way ใน the การ Buddha บรร had ยาย taught ไว้ us, หลายอย่างนะ he taught us how to ที่เขาบอกว่า sampling เนี่ย it. ร่างกาย There หา are ยใจ different ออก ร่างกาย หายใจ different เข้า types of structure to the ให้ body, เราดูไป such เรื่อย as ๆ นะ breathing in and breathing out. ให้ร่างกาย You หายใจ observe ออก for ก็ a ไม่ long เที่ยง ร่างกาย time, you ที่หา would ยใจ see เข้า that ก็ the ไม่ body เที่ยง breathing in is ร่างกายที่หายใจ temporary, ออก ก็ไม่ impermanent. หายใจออก The body ทุก that's คน breathing ทุก out บีบ is คั้น temperament. มันหาย It's ใจเข้าไปแล้วมันปวด temporary, คน not ทุกบีบ permanent. คั้น มันก็ต้องหายใจออก And แก้ไข why you have หาย to ใจออ breathe ก มัน out? ก็ถูก Because ค if วาม you ทุกข์ keep บีบ breathing คั้น in, ก็ you เลย will ต้องหายใจ suffer. เข้า แก้ It will ทุกข์ be under oppression, then you ห have รื to อเซ breathe ตของ out. การยืนเดิน And นั่ง if น you อน breathe ร่าง out กาย all ก็ the ต้องใจ time, เ you'll be ย็น under oppression to breathe ๆ in เมื่อเรา again. นั่ง That's ปุ๊บ ก็ต้ suffering. องขยับตัวนะ If ไม่ you ใช่ sit ยืน all ต้ the องยืน time, เดิ you น นั่ง cannot survive เว because ลา you เดิ start น to เนี่ย suffer. เรา You ต้อง have ฝึ to กไว้นะ change your posture, to start ถ้าเรา walking, to เราไม่ stand ฝึก up. นะ คน Otherwise, you ที่ยืน suffer. แล้วพวกติด If เตี you ยง lie down, นะ you ใครเคย feel รู้สึกคนติด that เตี it ยง will ไหม suffer. บ่ But น for those people ๆ who ได้นั่งกิน นอ bedridden, นกิน they would บาง suffer. คนอาจจะ They would ถ่าย just ขอพร sitting นะ up, they would ให้ lie นั่งกิน นอนกิน down. พิการ Some people make a wish that they ถ้า could เรา just sit and lie เค down ลื่อน to ไหวได้ eat อะบุญ all ที่สุด day แล้ว long. When you when you ใน don't วัดมีนะ appreciate พ the วกนั่งกิน นอน ability กิน to be able to มี make หมา 2 ตัว movements. เวลากินก็นอน In this temple, there are two นะ คนต้องป้อนอาหารทีละคำ คำใหญ่ไป animals, มอ two งไม่เห็น dogs ทำ that ไมไม่นั่ง are ให้เรียบร้อย lying down, ให้พอดีคำ just ไม่ lying ส down บายใจ eating. นะ They อย่างเงี้ย only have จะ to ได้ eat แบบ if you hand feed them เนี่ย and ถ้า have เรา to มี ส hand ติ feed รู้ with the สึกอ right ยู่ในร่าง amount. กายนะ เรารู้ When สึ you ก have mindfulness and feel the ร่า body, งกายยืนไม่เที่ยง when you're ร่าง standing กาย up, the body is เดิน นอน impermanent. อะไรไม่เที่ยง When you're lying down, ทำ everything ไม is มันไม่เที่ยง เพราะ impermanent. มันถูกความทุกข์บี It's บ so คั้นอยู่ตลอดเว impermanent ลา because นั่ง it's นานก็เมื่อย always under ยืนนานก็ oppressions เมื่อย to นั่ง change. นานก็เมื่อย If you're standing for a long หรือช่วง time, หนึ่งร่างกายเค you ลื่อนไหว suffer ร่างกายหยุด because นิ่ง ร่างกาย you're ยก under ชู oppression to ร่างกาย change. เหยียด Or รู้สึก the body is moving or the เรียกว่า body สั is มปชัญ still. ญะบัพพะ เรียนเท่า Or นี้ the แล้วมัน body จะ is ได้อะไร moving, the hands moving. If you study this มั much, นได้ many สิ่ง people ที่มหั ask, ศ what จรรย์ will มาก you เลยนะ get? คือ Actually, ถ้า what เรา you เห็นว่า get ร่าง is กายหายใจ something ออก really ไม่ใช่หายใจเข้า ไม่ extraordinary. ใช่ตัวเรา You will ร่างกา start ย to ที่หายใจ see ออก ไม่ใช่ that เรา the ร่างกา body ย is ที่หายใจ breathing เข้า out ไม่ and ใช่เรา breathing นะ in. You see that the เป็ body น is แค่วั not ตถุ us. เป็น It is ธา an ตุ object. เป็นสมบั It ติของ is โลก ที่เรายืมโลก it มา is ใช้ some ชั่วครั้ง element. ชั่วคราว It's the property เนี่ย พอเรา of เห็น the world. It's the ร่างกาย assets of หาย the ใจ world อ that อก we borrow to ไม่ use เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอ temporarily. นัตตา ร่าง You กาย see หายใจ that the เข้า body ไม่เที่ยง breathing เป็น in, ทุกข์ เป็นอ breathing นัตตา out is พ subject อ to เห็น the อย่างนั้น three นะ ต่อไปไม่เกิด characteristics ตั if ณ you หา keep รอบยก observing. And then you ร่า have ง the กายทั้ง wisdom หมดเนี่ยไม่เที่ย that ง เป็น brings ทุก it ข์ เป็ all นอนัตตา together. You see that the เพ whole ราะทุกวัน body เนี่ย ร่าง is กายเราต้องมี subject 2 to อย่า the งเท่า three นั้น ร่างกาย characteristics ที่หายใจเข้า because ร่าง the กาย ที่หา whole ยใจ day ออก the body เนี่ is ย either เรียกว่า breathing การ in เรีย or นรู้ breathing ส่ out. งตัวอย่างมาเรียน So this is เป็ the นธรรมวิจ sampling ยะ ธรรมวิจัย study. It's เหมือน the งานวิจัย it's ที่ the เราทำ research. หลั It's ก the การงาน same วิจัย thing เนี่ยส่ as งตัว the อย่างมา worldly ทำเนี่ย research. เหมือนกันเล You ย need to take เพ some ราะเรามาท samples ำ to ความรู้ที่เก้า understand. ตั้งหลายพันปีนะ This Western นี่ society พอเราดู follows เราดูแค่ thousands of รู้กายดู years of กาย the คือรู้กาย teaching of หายใจออก รู้กาย Buddhism. หายใจเข้า So when you เห็นว่า observe the กายหายใจ body ออก breathing ไม่ใช่ in เรา and กายหาย breathing ใจเข้า out, ไม่ใช่เรา มันก็จะรู้รวบยอดเลย กายทั้งหมดไม่ it's ใช่ not ตัวเรา us. ของเรา And then you fully กายทั้งหมดไม่ understand เที่ยง เป็นทุก that ข์ เป็ the นอนัตตา whole body is not เนี่ย us. ความยึด It's ถือใน subject กา to ย the มัน three ค่อย ๆ ลดลง characteristics. นะ สุดท้าย And then มัน you แกล้งทำต cling ล to อด the เวลา body ไม่ less เป็น and พ้น less. ทุกข์ Eventually, you มี see แต่ that ทุกข์ the มาก หรือ ทุ body กข์น้อย is just a ไม่ใช่ pile of มีทุกข์ กับ sufferings. สุขนะ It's either suffer มี a ทุกข์ lot มาก กั or บ ทุกข์น้ suffer อย ถ้า less. เห็นอย่างเนี้ย
is not จิต happy ไม่ or สามารถคืน unhappy. กายให้โลก Yeah, วัน so นี้ไม่ the คืนกาย body วันนี้ would เป็นบุญ just ที่ let ถูกต้อง go ระดับพระอนา of คา the มีนะ body. So that's เรา the ก็จะไป level ความพ้นทุกข์ไป of ตามลำดั the บ non-returner เห็นไหม wisdom การ level. เรียนของศาสนา So พุทธนะ see, เรียนมุ่ง the ไปที่ study ความ of ดับทุกข์ Buddhism, ความพ้นทุกข์ it's about the การเรียนร่าง eradication กา of ย the ก็คือว่า suffering, it's จะ the ได้ไม่ต้องยึดกาย extinguishing of the ไม่ยึดกาย sufferings. ก็จะไม่ทุกข์ So กับ you're กาย getting rid of holding เรีย on น to เรื่อง the นาม body, ธรรม ก็จะ so ไม่ you ยึด will ถื not อนาม suffer ธรร from ม the ไม่ยึดถือ body. จิต So เรา when ก็จะ you ไม่ทุกข์ เพราะนามธรรม not ไม่ทุก holding ข์ เพราะ on จิต to something that it's a เป้า mental หมายใน part, การเรียน when ก็ you เพื่ no อเพื่อพ้น longer ทุกข์ hold เพื่อ on เพื่ to อดั that, บ you ทุ will กข์ not ส suffer. อง ตัว So นี้ it's about ศาสนาพุทธเรียก eradicating the พ้ sufferings. นทุกข์กับดับทุกข์ เวลาเราภาวนานะ
There's a ทุกข์ difference between อะไร being ที่มันเป็น liberated from ขันธ์ห้า suffering. คือตัวทุกข์นะ So ไม่ what ใช่ is สุ the ขภาพก็ suffering? เป็นทุกข์ Is ไอ้นั่ the นตื้น five ไป aggregates is the ไม่ suffering. ใช่ไม่สบาย It's เป็นทุกข์ it's ไอ้นั่นยังตื้นไป it's not ไอ้ about ที่เรียกว่าทุกข์ก็คือ broken-hearted ตัว or ขัน being ธ์ห้า sick รูป and นาม it's กาย the ใจของเรา suffering. นี่แหละ These five แต่คน aggregates ทั่ว are ไป the มันไม่เห็ suffering. นหรอก อย่างเว It's ลา not รู้สึ as กในร่าง shallow กา as ยมันรู้สึกในร่าง broken-hearted. กายนี่สุขบ้าง ทุกข์ So บ้าง people do เวลา not รู้สึก see ใน it. จิตใจ Most จิ of ต the ใจนี่ normal สุขบ้าง people ทุกข์ would บ้าง see that the แต่มัน body ขันธ์ห้า is ไม่สบาย sometimes สุขกับ happy, ทุกข์ sometimes unhappy. งั้นใจ The ก็จะเกิด mind ตั is ณหา sometimes อยาก happy ได้ and ความสุข unhappy. And then you will have ตั the ณหา cravings อยา to กพ้ get น the จากความทุก happiness. ข์ เห็นไหม ตัณ You หา will have the ตัณหา desire ตั to ณหา be เกิด free จาก from ความดิ้นรน sufferings. ของจิตขึ้นมา Whenever the cravings นั่น arise, คือ the การทำ struggling บา of ป the อยาก mind อยากเกิด begins. ขึ้น ทำก The รรม working of ให้ the ผล mind ให้พบ begins. So then that's already พอ the จิตมันทำ working กรรม of ขึ้นมา the มันทำ mind. งานขึ้นมา Once สิ่ง it's ที่ตามมา doing คือทุกข์ something, ทุกข์ทางใจ so จะ that's เกิดทัน what ทีเลย follows is the sufferings of the ให้เรา mind. เรียนรู้ลงในกาย เรียนรู้ So ลง you ในใจ นะ study จนวันหนึ่งแจ่มแจ้ง this กา body ย and นี้ the คือตัว mind ทุกข์ until you see it ใจนี้ clearly คือตัว that the ทุกข์ body อันเนี้ย is พ the วกเราส่วนใหญ่ suffering. ยังมาไม่ The ถึง mind ที่ is เห็นกายเป็น also ตัวทุกข์ จิตเป็นตัว suffering. ทุกข์ เพราะ You ตั้งแต่ guys เรา have ที่ not เข้า get มาถึง there, have not gone there until you ยุค see ก่อน that นี the เรา body ได้ and the ยิน mind มา are เยอะนะ suffering. ครูบาอาจารย์ In ที่ the ท่านปฏิบัติ past, ดี we would hear a lot of ๆ ท่าน masters คืน who กา made ยให้ good โลกได้ progress. They would return this body to the ครู world. บาอาจารย์มีกลุ่มหนึ่งนะ ประมาณปี 23 อะ And there are ท่านได้รับ some นิมนต์เข้า people มาบวช during the Buddhist era, 25, 23, he ก็ came, they ต้อง were ขึ้น all, รถ they ขึ้น were มาจากอุด invited ร to Bangkok. They would take a พอ flight มา from ถึงสนา Udon ม to บินนะได้ Bangkok. คุยกัน Once he got to the นัก airport บิน in Bangkok, ลำ they นี้มี talked รั to ศ each มี other. เศร้าหมอง มื This ด ๆ plane ต had อน a นั้นยังไม่ถึ very งกรุงเทพหรอก shady คุยกัน aura. นะ Once he got to the airport in เราจะ Udon ไปไม่ Thani, ไป he มี would คนก not ลุ่มหนึ่ง get นะ to ตั้ง Bangkok. คำถาม พรรคพว And ก they were asking เราจะ each ไปไม่ other, ไป should we go? องค์อื่นท่านก็บอกว่า อ้าว รับนิมนต์ไว้แล้ว ก็ต้อง Others ไป said, we นะ accepted the invitation already. We เรา had เป็น to พระกรรม go. ฐาน เราจะกลัวตายเหร We อ are the practitioners. Are we ครู afraid บา of อาจารย์ death? ทั้ง 5 องค์นะ ท่านก็ These ตกลง five ไป masters agreed that they would ท่านให้ go. ลูกศิษย์ที่ติดตาม ปกติพระ They ไปไหน sent จะต้องมีลูก all ศิษย์ตาม the ไปด้วยนะ all ไป the ช่วยทำโน่นทำนี้ ก็ให้ลูก helpers, ศิษย์ all the กลับหมดเลย assistants to go แล้ว back ท่า to นก็ the ขึ้น temple, เครื่องบินนะ and they all เลย took มี the กระทบ ที่ flights, ทุ่งรังสิตนะ and the ก็มรณ plane ภาพ crashed ทั้ง 5 อง in ค์ Rangsit. All the five เนี่ย ท่าน masters เหล่าเนี้ยนะ passed ท่าน away. ไม่ได้มีความยึดในกายนะ These ท่านไม่ยึดในกาย masters ใน no โอกาส longer ที่จะ held แก่ on จะเจ็บ จะตา to ย the body. เป็นเรื่อ It งของ doesn't matter ข whether อง the ธาตุ body ขอ would ง get ขันธ์ sick, would ตัว get ที่ชี้ขาด old, คือตัวกรรม would die. กรรมเป็นตัวกำหนด พิจาร They ณา would เรื่อ not งเนี้ย care. ถึง It's วา the ระ karma. ท่านก็ทิ้งเลย ไม่ได้หวง So they realized รุ่ that น it โบ was ราณ time. เลยนะ พระมหา It's โมคคัลลา already นะ time. In ท่า the นไม่ได้เป็น past, พระอรหันต์นะ ท่านวาง Pramokalana, ได้ he ทั้ง was an กาย ท่านวางได้ arahant. ทั้งจิต He let go of the body and the mind เพราะ already. ศาสนาอื่นนะ เห็นว่าท่านเข้ม Other แข็งมาก religions saw that he ท่าน was สร้าง so strong. ไปสวรรค์ ไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไปสัมภาษณ์ นางฟ้า He สัม would ภาษณ์ เทว go ดา to different ว่าทำบุญอะไรเนี่ย realms of มาได้ heaven สมบัติขนาดนี้ and เขา would จะเล่าให้ฟัง interview ว่า a ทำ lot บุ of ญอะไร angels about the มา good บอก deeds that they've ทุก done คน to นะ appreciate ค all นบอ this. กว่า And he พ would ระเนี่ย return and tell the คน other ก็เลยนับ monks ถือท่านมาก all ว่า these มีฤทธิ์เยอะ stories. นะ So many คนจะ people ชอ would บอิทธิฤทธิ์นี่นะ respect him a lot ช because อบ he อิท had ธิฤทธิ์ special supernatural อย่างนี้เรา power. เลือกระหว่างพระโมคคัลลากับพระสารีบุตรเราจะเอาอะไร So ถ้าจะแขวนเหรียญ if สั you กอันหนึ่ ask ง people, จะ would แขวน ask เหรียญพระโมคคัลลา หรือ จะแขวนเหรียญพระ Pramokalana สารี or บุตร Sariput, most ตอบ people โจทย์ได้ใช่ไหม would ก็ know ล that า if ก่อน they ข would ลัง just have special เนี่ยภูมิปัญญาอย่างนี้แหละ special พระโมคคัลลา สารี symbol บุตรท่านเก่งทั้งคู่นะ on coins of Pramokala พระโม and คคัลลา Pasariput. ก็เก่ง They all พระสา very, รีบุตรเนี่ย very, เก่ง very มาก good. ๆ ในการสอนปุถุ Pasariput ชน are ให้ได้โส very ดา good in the ability to พระโมค teach คัลลา lay ก็เก่ง person to ในการสอน achieve พระโสดาให้บรรลุพระอรหันต์ dream entry level. นี่เก่งกันคนละสเต็ปนะ
สุดยอดคนละสเต็ป The other one is good at teaching the stream entry to achieve arahant. Who's better? องค์หนึ่งสอนคนได้โสดาอีกคนหนึ่งสอน One ได้โส
would teach layperson to achieve stream entry. The other one พ would ระพุทธ teach เจ้าบอกว่า the พระ stream สารีบุตร enterers เนี่ย to เป็น achieve พ่อแม่ arahant. พระโมคคัลลา Pasaribut พี่ would be like เป็นพี่ parents, เลี้ยงนะพ่อแม่ and ทำให้เราเกิดมา Pasaribut แล้ว would be พี่ like เลี้ยงนางนมอะไรเนี่ยคอยเลี้ยงให้ a เติบโตขึ้น nanny มา who takes care of เพราะ you ฉะ to นั้น make you grow up. การที่ท่านสอนได้โสดาเนี่ย So ถือว่าเก่งที่สุดเลย the นะ teaching to เพราะพระ achieve โสดาบัน stream ทุกองค์ entry level ยังไงวันหนึ่งก็ต้องบรร is ลุพระอร like หันต์ giving birth ถึงพระโมคคัลลา because ไม่ all สำ the เร็จ stream ท่านก็ต้องบรรลุ enterers พระอรหันต์จน would ได้ one day ท่าน achieve ก็จะยกพระสารีบุตร the เป็น arahant นัมเบอร์ level. วัน So เป็นเส Pasaribut นา would บ be ดี the number one, เป็นแม่ทัพ is ธรร the ม main, เป็นแม่ทัพธรรม it's เหมือน the leader of Dhamma. นี่พระโมคคัลลานะ มีฤทธิ์เยอะ คนนับถือเยอะ พวกเดรัจ So ฉี Pramokkala ในที่ has สุ a ด lot จะ of ทำลายศาสนา supernatural พุทธ power. ต้องจัดการ So พระโมค many คัลลา people felt that จะ in สว order ด to มนต์ไป destroy ข Buddhism, ยับ they ข้าง had ท่านห to ลายรอบนะ kill ท่านพยายาม Pramokkalana. หลี So ก they เลี่ยงทุก sent ที killers. โถ So รัฐ he บา was ล able to กำลั avoid ง it คิดอยู่ every time. ที่อีก So มุมห at นึ่ง that ท่านยังรู้เล at ย that ว่าท่าน level, จะไม่มา whoever was ท่านก็หลบ thinking เลี่ยง about ไป this, หา even คน in ที่ไม่ another เจอสัก city, ที he would be able to tell. บาง So ครั้ he ง would มีกลุ่ม escape เข้ามา from ล้อ them. มกุฏิท่าน Sometimes they ท่าน would ก็ต้อง come ภาว in นาออกไปเลย and surround his อย่านึกว่า hut, นิยายนะ and he would just เรื่อง go จริง through the roof ครูบา and อาจาร just ย์ fly away. ที่หลวงพ่อไปเรียนด้วยลอยได้ก็มีนะ So when I went to see a lot of เจ้า masters, ที่ได้ when I went ย to กนิ้ว study อีก with แล้ว them, อีกองค์หนึ่ง many of them ท่าน could ลอยได้ fly. Nowadays, ท่าน there's เคยบอก still ท่าน one. ลอยให้ดูท่านถีบเอา But if you ask them to บอกท่านไม่ fly ล to ง show you, he would just บางองค์ท่าน say ล you อย are ได้ stupid. Some of them ไม่ can ไม่ disappear, can become นี่พระโมคคัลลา invisible. ท่านพิจารณา So ท่าน Pramokkala, มี back กา to ร Pramokkala, he ไม่เค realized ย that he had พาพ่อ some แม่ไปเป็น karma ศูนย์ฆ่า that และ he เชื่อเมี had ย to surrender, ถู because ก he ถู used ก to bring his ถูกแม่ parents to ท่าน be นะ killed พ่อ by แม่ท่าน a killer รีบตะโก because น he believed in his นะ mom. บอกให้ท่านหนีไป เดี๋ยว So โจ his รมันจะฆ่า parents told ลูก him to run พอ away, ได้ยินอย่างนี้แล้ว otherwise สำ he นึก was afraid that the สำนึก thief นะ would รี kill บไป him. พาพ่อแม่กลับ So บ้า he น felt that he ไล่ was เมีย sorry. ที่ยุที่ sorry. เล่นงานพ่อแม่ออกไปจากบ้าน So he went to bring the thief. ทำ He went to bring his กุศล parents กรร back มห and นัก send away the mother. ทำร้าย But พ่อแม่ that one, กรรมหนัก he ท่าน already ตกนรกอยู่ตั้งนาน จนถึงชาติสุ suffered ดท้ายนะ from that ท่าน repercussions that จะ he ต้อง was ตาย in hell เพราะถูกเขาทุบ for many ท่านพิ lifetimes. จารณามา And ตรงนี้ in นะ the ท่านก็ยอม last ท่าน lifetime, ไม่ได้ห่วงร่างกาย he นะไม่ทุบ still ตี had to suffer from this, the นี่คือจิต repercussions from this action. ที่ And he ภาว didn't นา care มา about his กๆแล้ว body. หมดความ He ยึด would ถือ just กา let ย go. So ว่า the อะไรจะเกิด mind อยาก that ตา no ยนะก็ longer ไม่หวั่นไหว clings อะ to ไร the เกิด body, ในจิตก็ไม่หวั่น whatever ไหว that's going to happen to the เรา body ก็ยกตัวอย่าง or to นี่ the คือ mind, มหาโม they คคั would ล just ลา not care. รุ่นหลัง So ก็มี then ครู they บา would อาจารย์ just ท่าน give ก็ an ไปพูด example อา of จารย์วันอาจารย์ชื่อ Pramokhalana. ทองพวกนี้ Nowadays, อาจารย์เบญ people จา would talk about these มี five อาจารย์ masters. สุอะไรคงจำไม่ได้ห้าองค์ นี่พวกเราก็หัดภาวนานะ So มีสติ you รู้ practice, กายรู้ใจ be mindful ตาม of ความ your เป็นจ body ริง and mind, the ด้วย way จิต they ที่ตั้ง truly มั่นและ are, เป็นกลาง with an upright and ตรงที่ด้วยจิต stable ที่ตั้งมั่นและเป็น and กลาง ตรงนี้มีสองตัว equanimous นะ ตั้ mind. งมั่น There is พอจิต some เราตั้งมั่น stable เนี่ยจะ mind. สามารถ When รู้ the กาย mind รู้ is ใจได้ upright มี and อะไรเกิด stable, ขึ้น you'll ใน be able กาย to จิต observe เป็น the คน body เห็น and mind. Whatever มี happens อะไร to เกิ the ดขึ้นใน body, จิต the จิต mind เป็นคน observes. เห็นจิตมันตั้ง Whatever มั่น happens in the mind can ถ้าคน observe. ทั่วไป So, ไม่ so เค the ยฝึก mind เนี่ยจะ is ไม่เคยตั้งมั่น เวลาตา stable. เห็นรูปจิตก็ไหลไปอยู่กับรูป So when the หู mind, ได้ยินเสียง when จิต the ก็ไหล when ไป the อยู่กับ eyes เสีย see ง the จมูก image, ได้กลิ่น ลิ้น when กระ the ทบรส กาย ear กระทบสัมผัส hears the sound, ก็ the ไหลไปถู mind กสิ่งที่เรากระทบ moves ใจกระท to บความ these คิดก็ไหลไป sensory อยู่ในโลกของค contacts. วามคิด When the เวลา mind เราหลง comes คิด to นะ contact นะ with the thoughts, the ให้เรา mind ไป is อยู่ในความ lost คิด อยู่ในโล in ก the ของความคิด thoughts. The mind is เวลา lost in เรา the ไปหล world ง of อยู่ในโล thought. กของความคิด เรามีร่าง When กาย เราก็ลืม you ใน lost ร่าง in the กาย world, you forgot เรามี the จิต world ใจ of เราก็ thoughts. ลื You มจิต forgot ใจ about your body. เรีย You กว่าเรา forgot ลืม about ตัว your เรา own เอง ลื mind. มกายลืมใจ You forgot yourself. เมื่อลืมกายลืมใจก็ไม่สามารถเรียนรู้กาย When you รู้ใจ forgot ได้ yourself, มันก็กฎ you ธรรมดา cannot นี่เอง study about yourself.
yourself. ธรรมชาติข So องจิต that's a รู้ rule. ได้ครั้งละอย่างเดียวแหละนะเมื่อเรา At รู้ one กายที่ moment, คิด the สักเท่า nature ไหร่ of the ก็ไม่รู้ mind กาย can รู้ใจ only see one thing. So แต่ when ถ้า you เรารู้กายอย่างที่ become กายเป็น aware รู้ใจ of อย่าง the ที่ใจเป็นเรียก of ว่า the วิปัสส thoughts, นา you forget about your เรา body ก็ and พูด mind. ถึงบอกว่าวิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความคิด The vipassana ถ้าเรา practice คิด when ต่อ there's เรา no ไปรู้เรื่องที่
ที่ no คิดนะ more, there's เรา no ก็ไม่รู้ thoughts. กายรู้ใจ So when you become aware ก of ว่า the จะเข้าใจ thinking คำสอน that ของครู the บาอาจาร thoughts ย์ that ที่ you ใช้ปฏิบั having, ตินะ เรา you're ต้อง not ปฏิ gonna บัติตั้งนา see น the นะ body กว่า and จะเข้าใจ mind. ที่ท่านบ So อก you have to practice ก็ for a มีคำพูด while, ว่า for ส a ม long ถะ while เมื่อ until หม you ดความ understand ข้อง this. ใจ วิปัสสนา So ก็ samatha เกิด practice แต่เวลา starts เราอยาก when you ทำ สม stop ถะ the อยาก ทำ สมา intention, ธิ อะ and เราก็บอก vipassana ใจ starts when you stop อยา the ก สงบ อยาก thinking. สงบ เมื่อไหร่จะสงบ อะไรอย่างเงี้ย So if you ไม่ want the สงบ calmness, but you cannot achieve ให้ calmness, เราอยู่กับอารม you ณ์ will กรรม not get ฐาน ที่ calmness ส because you บาย want it. ๆ ที่ So อยา you ก ให้ have เร to า สบาย stay ใจ with the อะ เรา อันนั้นแหละ meditation object that you stay ไม่มีกรรมฐาน อะไร ดี comfortably กว่า with. กรรมฐาน There's อะไร no มีแต่ว่า กรรมฐาน meditation อะไร object เหมาะ that's กับเรา one that is better อยู่ or ที่เรา than รู้ว่า another. กรรมฐา There น อะไร will be เหมาะกับ one เรา that's อันนี้เรียก suitable ว่า for สัมป you. ชัญญะนะ รู้ว่า อะไร Yeah. สมควร So กับ then เรา that's the full เมื่อรู้ comprehension ว่า that อะไร สม you คว know ร กับ what's เรา เรารู้ suitable ว่า เรา for มี you. หน้าที่ต้องรู้ You สิ่ง know นี้ what's good อ for ยู่ you. กับ You กรรม know ฐ that าน อัน it's นี้ got to be good. เราก็ไม่ละเลย ไม่หลง ไม่ลืม กรรมฐาน อันนั้น นี่ก็เป็น Then สั you มป will ชัญ not ญะ อีกตัวหนึ่ง ที่ ตัว forget ที่ 4 about it. อสัมโมหะ You'll สัมป be ชัญ able ญะ ไม่ to, หลงลืม นะ you will not เพราะงั้น forget. เราทำกรรมฐานนะ ต้องดูเอา So when you have the เราอยู่กับ meditation กรรมฐาน object, อะไร แล้วจิตใจ you เรา stay ส with บาย your ใจ มี meditation ความสุข object, whatever that you ถ้าต้องการ comfortable, ความ you ค have วาม to สงบ stay with. ให้จิตมีส If มา you want ธิ a สงบ calmness, you เรา want to ก็ have ใช้กรรมฐาน อันนั้น samadhi, you use that แต่หลวงพ่อ meditation นะ object. ถ้าจะให้สงบ หลวงพ่อก็หายใจเข้า If I พุท want a หายใจออกโธ calmness, I would breathe ถ้า in, ป put, ฏิบัติ breathe อะ out. So หายใจแล้ว I มี did ควา it มสุข since I was very young ทำไม and ต้อง I เน้น ที่ was ความสุข happy. I was เพราะความ happy สุข when I เป็น was เหตุ doing ใกล้ ให้ this. เกิดสมาธิ Why did I, ทำไมถึง why เป็นอย่างนั้น happiness อ is ธิ so บายได้ไหม important? อธิบาย Because ได้ happiness is ทำไม the จิตเราไม่ส approximate งบ cause ทำไม for จิตเราวิ่ง samadhi. พล่านไปทางตา หู จมูก Why ลิ้น กาย ใจ is the จิต mind เราวิ่ not งตลอดเวลานะ calm? หา The อารมณ์ mind หา อา runs รมณ์ นี้ to ไป the เรื่อย sense doors ๆ แท and นที่จิต seeking มัน these หาความ objects สุข here and there. Because เหมื the อนคน mind ไป is ดูหนัง seeking เนี่ย happiness. มันก็อยาก It มีความ goes สุข to ใช่ the ไหม movie ดู because it แล้ว wants ไง to มันก็ feel สมหวั happy. ง ดูแล้ว And ไง then มั you นไม่ feel สมจริง disappointed from ไปฟัง เพ observing ล the ง ใช่ไหม movie พอ and เรา you ฟัง felt เพลง แล้วจะมี disappointed ความ because สุ it's ข not ฟัง truly ๆ ไปก็ happy. เบื่ออยู่แล้ว And you ไม่ will มีความ listen สุข and ใช่ you ไหม felt หาอะไร tired กินดีก again. ว่า You're not truly ฉะนั้ happy น and เว you ลา seek something to eat ว่าง ๆ แล้วก็ชวนกันไปดูหนัง ไปฟังเพลง ไป and you หา would อะไรกิน go watch หวังว่า movies, จะมีควา listen ม to สุข แล้วจิต music ก็วิ่ง and พล่าน ไป eat. เรื่อย The mind ๆ แล้ just วเวลา go ไม่ through ความสุข different จริง places บา and ง you ทีก็ don't เบ have ื่อ happiness and you feel เพราะงั้น tired of การ it. ที่จิตของเราฟุ้งซ่านเนี่ย เพราะจิตเราหิ So ว the ความ mind สุข gets busy because นะ the mind is งั้นก็ต้อง hungry เอา for ความสุข happiness. มาป้อนให้จิตเสีย So if you feed เรารู้จัก happiness ฉ to ลา the ด mind, เอาความสุข you มาป้อนให้ smart, จิตมันอยู่ มัน bringing ก็อยู่กับความสุขนั้น happiness ไม่ to วิ่งพล่าน feed ไป the ที่อื่น mind. The เนี่ยแหละ mind will just ง่าย ๆ stay แค่ with เนี้ย that happiness and will ฟั not ง ๆ แล้วหลว wander งพ่อ off. จะบอกว่า มันหลักง่าย ๆ นะ หลวงพ่อ It ก็ภา sounds ว so นาแทบเป็นแทบ simple, ตายนะ กว่าจะจับ but ห you ลัก can ได้ say, แต่ well, ละ I ตั can ว say that it's simple เอา before ห I ลัก get มา this บอกให้ นี่ principle. คือ It ภา took ว a นา long เลยนะ time. ไม่ได้พู So ด I'm sharing with ทำ you ให้ my เรารู้มัน know-how. I'm not hiding อย่างหล anything, วง but พ่อ you อยู่ just กั have บ to ลมหายใจ achieve แล้ it ว on มี your ความสุข own. อย่างเงี้ย I stay ถ้า with เราหายใจ breathing จิตมี and ความ I สุข feel จิตก็ไม่ happy. วิ่ง When พ I ล่านไป breathe, หา the ความสุ mind's ขที่ happy อื่น and the mind will จิตมันก็ stop สงบ เนี่ยหลักมันแค่ going นี้แหละ around, wandering นะ off and ให้ stay เราดู there. ตัวเองนะ So ว่า that's เรา a อยู่กับกรรมฐาน principle. อะไร You แล้ try ว to จิตเราส see บาย what เราก็ makes อ you ยู่กับกรรม happy, ฐานอัน be นั้น comfortable with แล้วการที่จะอ whatever ยู่ it กรรมฐาน is อันนั้น ต้องอยู่แบบสบาย that ด้วยนะ is making you comfortable. And you have to อันนี้ stay with เลือก it อารมณ์ที่มีความ comfortably. สุข อันที่ 2 So เลือก first, อารมณ์ที่ pick มี an ความสุข object นั้น ด้วย that's ใจธรรมดา comfort, that makes you ใจที่ happy, ธรรมดา and ก็มี then ความสุขในตัวของมัน become ใช่ไหม aware of that นะ meditation ใจที่ object หิวโหย with ดิ้นร the น ไม่มีความ ordinary สุข mind, not with the ถ้าอย่าง hungry เรานั่งส mind, มา not ธิ เรา with เลือ the กได้แล้ว struggling ว่า mind. หายใจเข้าพุทหายใจ So ออก when โธ you're ถ้า gonna เรามีความสุ practice, ข you อยู่ can do breathing in, put หา breathing ยใจ out ออก toe หายใจ แล้วก็ if you're หยุดยั้ง happy. ความอยาก But then นะ if ใจ you're เรา full of มี
desire, full of greed. When you do it, you want it to be calm quickly, and you will not get calmness. So then you need the correct mind to become aware of that object. You need the ordinary mind, not lost, not greedy, not angry mind. คุณแม่จันดี used to tell this. So the mind is staying at the tip of the nose, seeing the air coming out and in and out. Whether being calm or not calm, it's okay. Stay with something that is comfortable. Whether the mind is calm or not calm, just become aware of it. And then you become calm in no time. So use an ordinary mind, normal mind, to observe this
object that makes you happy. Don't use the greedy mind, the mind that wants and desires, have the desire to be calm. You will not get you will not get the calmness. But this is very normal. This is so ordinary. It's not something. It's not something superstitious. It's not something that is strange. It's so normal, but it's so sophisticated. So when you have the desire to be calm, you will not get the calmness. So the practice, actually, the intention is not necessary. The vipassana practice is not necessary. The mind can think, it's okay, the mind can think, and just become aware that the mind's thinking. Just don't be lost in the world of your thoughts. The, the mind is thinking about something, whatever the topic it's thinking about is not important. Just what's important is about becoming aware that the mind is thinking. And then over time, you understand more and more of Dhamma, and you see the body and the mind is not us. There is no us inside the five aggregates. There's no us anywhere. This is the initial wisdom that you will get. Because every time you see there is us, when you say there's no us, you see you can just go at that person and you see something anger flying with some objects. So fight it. Know the principle until you do it well. But unless you have the principles, then you keep thinking and reading, and you say you're not clinging to anything. You can just keep saying that. But deep down, you're actually still thinking. You cannot just think Dhamma. You have to practice. You have to do it, and you cannot just do it lightly. You cannot take it lightly. So the minimum requirement for my practice, for the practice nowadays, is 3 hours of practice from walking. So if you can get samadhi from walking, it will be really good for the daily life. If your body allows it, do the practice of walking. But from sitting, it's not very good. You get scattered easily once you get out of the sitting meditation. So you do the walking for 3 hours. This is not much. Next year, I might raise the bar. Actually, the cost might get higher because the cost of living is higher. Initially, this year, I said do the 3 hours, and everyone felt so. You look like wilted plants that had been poured by the hot water, but it took the faith, and the masters told you to fight, and as soon as you fight, a lot of people started to feel the 3 hours. It's not difficult. So who hasn't started, you will fall behind. You will just not be able to catch up with others. And then you will suffer in the future because it's full of contaminated Dhamma out there. Okay, that's it today. Number 1. Where is number 8? Number 8, it's good before the teaching ended, but now it's time to report your homework. Now you're goner. You are goner. Just don't see me as a snake. Number 1. เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโทสะมากมีอารมณ์หงุด I หงิด am รำ full คาญ of เร่งรีบ anger. มา I ก get ขึ้น irritated. I would just become เก็ aware บ of อา it การได้ more. เร็วขึ้น I คิดว่าพ can อแยกขันธ์ได้ hold back the ในชีวิตประ symptoms จำวัน faster. ฟัง I บ think ท I ส can วด และ separate the เดินจง aggregate กรมไปด้วยกัน during the ก่ daily อนนั่ง life. สว I ดม would นต์ listen ขับรถไป to the ฟังเทศน์ chanting. ครูบาอาจารย์ไปทำ I แบบนี้มัน listen เครี to ยด the teachings คิด during ว่า the จะดี driving ขึ้น and มา would ก just do the สับ chanting สน before ว่าจะ bedtime. รู้สึกกายหรือดูจิ The ต mind ดี is ข confused. อหลวง Should พ่อ I แนะ observe นำ the การป body ฏิ or บัติเฉ mind? พาะตัว Could ครั you บ please provide guidance for me?
The mind is not at its home base. ขณะ Can you ที่เราป see? รุงแต่งจิตให้นิ่งๆอยู่อะ The mind is จิตเราไม่เป็นธรรมดา fabricated to be still. It's not จิตมันเป็น natural. จิตที่หลงในความปรุงแต่งซะแล้ว The mind is lost ให้ in รู้ทัน fabrication. ความปรุงแต่งทั้งหลาย Be ทั้งปวง aware ที่ of เกิด these ขึ้น fabrications. นะไม่ Become ใช่ aware เรา of all ใช้ these that have happened. ตรงนี้ Don't ดีกว่าเมื่อ fabricate กี้ it รู้สึก yourself. ไหม This is better than the moment เมื่ ago. อ Can กี้ you ใช้ไม่ tell? ได้นะ That was รู้ not ดี good. เนี่ยเห็นไหมจิตกลับเข้าไปที่นั่นอีกแล้ว The กลับไป mind ที่ is back ทื่อๆอีกแล้ว ไป to ดู that ตัวนี้ dullness นะ again. เวลา Observe จง this. ใจปฏิบัตินะมันจะเข้า When ไป you ที่ have the ทื่อ intention to practice, ๆนะ you be stuck at this spot dullness. Become aware of it. ขี้โมโหนะ Have a ขี้ quick โมโห temper. ก็ถือศีลนะ Make ไม่ sure you ไม่ hold on ไม่ to ตี the ใคร precepts. นะ Don't scold others. Don't อย่า punch เห็นใจ others. ที่เรา Don't hit others. See เว the ลาใจ mind โก as รธขึ้น struggle. มาอย่าไปกดมันไว้ When the mind is struggling แต่ with the ไม่ให้มัน anger, เข้ามา don't ทางกาย suppress ทาง it, วาจา but don't let มั it นเกิด flow เรา out เห็น through เรา your เห็น body ว่าเรา or กำลัง speech. โกรธอยู่อย่างนี้นะ Observe the body, observe the ให้ใจ mind เรา getting ขี้โกรธ angry, just like เห็นไหม observing others. ให้ใจ Since เราไม่ you พอใจ have the รู้ไม่พอใจ tendency to ไม่ get ต้องห้าม angry easily, นะ just know it แค่ that ไม่ it's ให้เราผิดศีล irritated. เท่านั้น Don't stop it, but make sure you don't break the precepts. ยังชินที่จะทำจิตให้นิ่งนะ You're used to เราจะต้อง making ไป it ปรับนะ still. จิต You หล need ง to ก็ไปติด adjust นิ่ง it. ให้รู้ทัน The mind is stuck with เมื่อ being ติดนิ่ง still. มันจะไม่เดินปัญญา When you're มัน stuck อยู่ with แค่นั้น this นะ stillness, you will not be able to เบอร์ 2 cultivate wisdom. Number 2, เบอร์สองเบอร์สองรักษาศีลห้าสวดมนต์ต I อน hold เช้า on to 5 เดินจ precepts งกร by มอย่าง chanting น้อ in ย the วันละ morning, 1-2 walking ชั่วโมง meditation, 1 to มีบท 2 สวดอิ hours ติ per ปิโส day. และร่างกาย I เคลื่อน chant ไหวเป็นเครื่อง Itipiso อยู่ and observe เดิ the นจงกร body มจะท่องบทสวดและ moving ดูร่าง as กาย my เคลื่อน home base. พอรู้ว่า When ฟุ้ I ง walk, ซ่าน I would ก็จะ chant เพ่งบ the ทสวดและร่างกา I ย would chant โล the ภอยากรู้สึก chant, ตัว and then โท once สะ the บ่ mind อย scattered, I would just ๆ มีมานะ focus บางค on รั้ the ง chant. ไม่เป็นกลาง I ส have ติ some ช้า conceit เมื่อเห็ sometimes. นจิตไหล I'm not พอรู้ equanimous. ตัวก The ระโดดกิเล mindfulness ส is ครอบ slow. งำแล้ว ขอแนวทาง ป Usually, ฏิบัติ I'm บ้าง already ค่ะ consumed by defilements before becoming aware. อย่าไป Could you ประค please องจิตให้ provide นิ่งๆ guidance? นะ Don't try to hold it อย่าไป still. รักษาไว้ Don't try to ไม่ต้อง hold รั it. กษาจิต You don't ให้ need to พัฒ hold นา it. สติ รู้เท่าทันจิต แล้วสติจะเป็นผู้รักษาจิตให้เรา When you become ไม่ aware ต้ of อง the ไปพยายาม mind, ถอยออก the มาซะ mindfulness will protect your ถอยออก mind. มา Stay อยู่ตรง back, นี้นะ stay มุด here. เข้าไปอยู่อย่างตะกี้ไม่ได้เรื่องหรอก Don't go into the cave เห like นื่อย that. เปล่า It will not make progress. That's just เห็นไหมใจเรา wasting นิ่ง your energy. You see that the mind is restless? ตรงเนี้ยดูออกไหม จิตมันไหลไป Can you คิด tell the mind's move to think? ดูออกไหม จิตมันส่งออกไปพยายามจะไปดู Can you see the mind is sent out and you're trying to see? รู้สึกร่างกายไหมนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึก Be ร่างกายเค mindful ลื่อ of นไหว the รู้สึก body. หนึ่งดู Observe จิต the ไม่ body ชำนาญ moving. นะ If you're not รู้ proficient สึก at ร่างกายไป observing the mind, observe the body. อย่าน้อมจิตให้นิ่ง Don't ถ make อย the ออกมา mind still. ยังติดตัวนี้อ Step ยู่นะ back. You're still เป็น used การ to น้อม doing ให้มัน this. นิ่งเฉย Trying ๆ to ไม่ make ต้อง it ทำงาน still. Let มั it น do มีส the ติ work ตามรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันไป and be mindful of the changes. ยกเว้นเวลาต้องการทำสมถะและน้อมจิตให้ Except อ for ยู่ the ใน time อาร that มณ์ you เดียว want to ที่ do มีความสุ calmness ข practice. แต่ที่ Just น้อม stay ให้ with นิ่ง one ตะกี้ไม่ได้ object มี that ความ makes you สุขนะ happy. But by ค making ล้าย controlling it to be ๆ still, บัง you're คับ not มันอยู่ happy. ตัวหนึ่งแล้วเอาเชือกไปมัดมัน Just like ให้ you มัน have ไป a wild อย่าไปบัง horse คับมัน and you're trying to hold it ถอยออกมาอีก still. นิดนึง Step back further. ตรงนี้ถึงถูกนะ Now that's good. ลึกกว่านี้ไปเข้าไปเพ่งอยู่ข้างใน Deeper than this, you're just over สง focusing สัยรู้ว่า inside. สงสัย When you're curious, you รู้ just ส know ภา the วะรู้ปัจจุบัน curiosity. ไป Just know แล้วตอนไหนที่ whatever the จิตไม่อยู่ phenomenon ก็ is รู้ at the สึกร่าง present. กายไปแล้ว And จิตไม่อยู่ whenever you รู้สึก cannot ร่างกาย observe เคลื่ the อนไหว mind, รู้สึ just กไป observe the body. See the body moving and just feel จิต it. ไหลไปคิดทราบไหม
When the minds move to think, can you tell? ดูกายนะเอากายเป็นหลักนะ Observe the เราไม่ body, ชำ use นาญ the body. ในเรื่องของ You're not จิต proficient at เบอ observing ร์ the สอง mind. Number 3, เบอร์สามพยายามเดินจงกรมให้ได้วันละ3 ชั่วโม try ง to do the walking ให้จิตตั้ง meditation มั่น for เป็น 3 ครั้ง hours. คราว When สี่ the mind is เริ่มต้น stable ด้วย once in a ที่ while ปฏิบัติมายังอยู่ในทางหรือ and ไม่ครับ ดู gathered, นะแล้วก็ดีด้วย am I ทำ on ดี the แล้ว way? ทำถูกแล้ว What you do is good. You do the right พอ thing. จิตตั้งมั่นเราก็จะเห็น When the mind is ธาตุขันธ์นั้น stable, ทำงาน you ไป start to เรื่อย see the aggregates ๆทำให้ doing the ปัญญา work มันจะเกิดเห็นว่า and กา the ยเราไม่ wisdom ใช่ will เรากาย arise. ไม่ใช่เรา The body and the mind เนี่ย is ปัญญา not มันค่อย us. เกิด ไม่ต้องดิ้น And ร the น mind, มากนะ รู้สึก wisdom ตัว will ปัจจุ arise. บันเรื่อยๆรู้กายรู้ใจของเรา Be mindful of the มีจิต present ที่ of ตั้ the งมั่นอ body ย่าง and นี้ดี mind. นะ When หา you ย have ยา the กนะ stable mind like this, it's good, เดี๋ย it's ว rare. พอรู้สึกตัวตั้งมั่น When you แต่กายเรา have เห็น the ธาตุ mind แต่ละขัน rooted ธ์มัน in ทำงาน awareness, มันไม่มี you ตัวเรา see all the aggregates รู้สึก doing คิด the นะ work without รู้ us สึกเอา there. ทำมา Just ได้ดี become แล้วนะ aware. ไม่ต้องรีบ And นะ also, don't rush. ใจรู้สึกมุ่งมั่นจะ What รี you've บ done หา is อะไร good. ไม่เอา รู้ไป Don't ธรรม be ดา so มันทำงาน determined เห and มือน want ที่ to เราเดิน rush. มาเนี้ย Just เราเดินมาได้ be ดีแล้ว mindful and just do it every ไม่ต้องรี day. บลุกลี้ลุกลนเดินไปอย่าง If ลุกลี้ you ลุกลน rush, เดี๋ยวหกล้ม and you might just ดูที่ stumble สี่ if you ตัวอยู่ rush. นี่อ่ะ เบอร์ Number สี่ 4, ในรูปแบบเดินจงกร my ม formal เช้าและ practice เย็ I น do walking ไม่น้อยกว่า meditation 1 ชั่วโมง morning and ครึ่ง night, at least ช่วง 1.5 ระหว่างวัน hours. ทำงาน During ห the ยุดตัว day, เองด้วย during การฟัง business, ธรรมะหลวงพ่อ during แบบ working เจ days, ริ I ญส would ติ take a stop and listen ใช้ to การ your รู้สึ Dhamma กร่าง and กา be ยและดู mindfulness. จิตเป็นวิ Try หา to รธรรม observe the body ช่วง and ที่ observe ผ่าน the มา mind อยู่ๆจิต as ทำ my งาน home เอ base. ง เห็นแล้วรู้สึกอึ้งไปพักให Recently, ญ่ I see the ๆ เห็น mind จิต working ไหล on 1 its ค own. รั้ I ง saw it. The ชอบ minds เรียน move. รู้ธรรมะ I saw it มีค once. ณะ I แร like to ง study พูด Dhamma. เก่ง I have จิต very มีมาร strong ยามาก รักตัวเอ ego. ง The mind แต่หลว is งพ่อ full เมต of ตา pretense. สอนสั่งด้วยค่ะ ทำถูกแล้วนะแล้วก็ทำได้ดีด้วย What you do is ทำต่อ good. ไปนะอด Keep ทน doing. ไม่ต้องอยากได้ผล Be นะ patient. ทำเรื่อย Don't look for ๆ the กินข้าว results. นะไม่ต้องรีบกินนะเดี๋ Just ยว like ติ when ด you คอ eat, there's no rush. กินเดี๋ยวก็อิ่มเอ You ง will suffocate. ค่อยๆทำ You ไป will choke. You will get full in no เบอ time. ร์ 5 Number 5, เบอร์ 5 ทุกวันเดินจงกรมและ every บริ day กร I รม do 3 walking ชั่วโมง meditation and chant รู้สึ for ก 3 ตัว hours. ดูกายและจิต Become อย่า aware ให้ of หลุ the ดหลง body and หลง mind. มัว สว่าง See the ชอบ ไม่ชอบ สลับทั้งวัน what I like, what I ล่า don't สุ like, ด ถู bright, กรถ dark. ชน เห็นจิตตกใจ Recently, พ I ลึบ got พลับ hit by a car. จิ I ต see ร the วมเป็น mind ผู้รู้ become ไร้ตัว startled, ตน arises and มี falls แต่อา away. กา The ร mind รู้ becomes ครอบโลก collected. ธาตุร่าง There's ไม่ just เสม the อกัน awareness. เห็นขันธ์ 5 แยก There's ตัว still เกิดดับ see the five ตื่นน aggregates อน เห็นรูป comes เกิด and ดับ go. ที่ตา เสียงเกิ See ดดับ the ที่หู image คิดเกิด arises ดั and บที่ falls ใจ at the eyes, จิต sound ปรุงแต่ง arises บั and งคับ falls ไม่ away at ได้ the ears. ขอการ The บ้านเฉพาะ mind ตนครับ thinking arises and falls away. กายไม่ใช่เรานะเวทนาสัญญา The สังขาร body ไม่ is ใช่ not เรา us. Feelings, แต่จิตมันเป็น perceptions, เราอยู่ mental formation is not us, เห็น but คิด the ได้ตรง mind นี้ is still us. Can you tell? ดีเก่งนะ ไม่ Good. ต้องหา You're ทาง good. ละนะ You don't need to เจริญ get ส rid ติ of ไป it. ดูใจรักไปเรื่อย Just keep being mindful, ๆ observing the วัน three ที่มัน characteristics. กำลังมันพอ When ตร the งนี้ day ที่จิต that the power ไป is เห็นจิต enough, เป็นไตรลักษณ์ it will go back to the mind. You see the three ตอนนี้เราเห็น characteristics. ได้เหมือนกันแต่มันเห็นได้แวบ You can see it. ๆมันยังไม่ You ได้ have a glimpse แท้ of it, 100% but นะ you don't see it เก่งนะ thoroughly. ดี What มา you ก do เล is ย good. Very เก่ง good. รู้ทันกิเลสไปเรื่อยๆนะ Become เกิดรู้ mindful เอา of your defilements. Whatever arises, just become aware. Number เบอ 6, ร์ 6 ปฏิบัติในรูปแบบเช้าและ my ก่อนนอ formal น วัน practice, ละ morning 2-3 and ชั่วโม night, ง โดย 2 การ or สว 3 ดมน hours ต์ per นั่ง day สมาธิ by ดู chanting, ร่างกายหาย sitting ใจ meditation, เมื่อ observing จิต the รว body. ม รู้สึกร่า When ง the กาย mind เหมือน becomes กล่อง collected, มีจิต I อยู่ become ภาย that ใน the body feels like a มีอ box ากา and ศ there's ธา a ตุว่าง mind ๆ อยู่โด residing ยรอบ inside. And there's ดู like a สภา void วะความ around. เกิดและดับ There's like a void of บางครั้ air. งหลงดูสังขารปรุงแต่ง
there's a air surrounding me. Sometimes there's mental formations begin start to fabricate. During the day, I try to hold on to the precepts, observing the thoughts, the defilements that arise and fall away. ถูกแล้ว Sometimes I can do, sometimes I cannot. รู้เท่าที่รู้แหละ Just observe whatever you ไป can เรื่อย observe. Be mindful of the ๆ present. ดี What you do is good. ตอนนี้จิตอยู่ข้างนอกนิดหนึ่งดู Can you see that the mind is a little outside? ไป Can you tell? อย่าไปฝืนมันอย่าไปห้ามมันนะ Don't เฉ resist. ย Don't ๆรู้ว่าจิตไม่เข้าฐาน don't เข้าเอง force anything. You know that it's not at the home base. ไม่ต้อง Don't ฝื try น to do นะ anything. It will come at the home base on its own. Now you're trying. รู้ทันสิ่งที่มัน Just กำลัง be เป็น mindful, whatever that it's being. เมื่อไหร่รู้สภาวะ At that moment, ถูกต้อง whenever you have the เป็น phenomena จริง true as they truly จิต are, มันเข้าฐานเอง the mind will be at its ธรรมะ home สมา base. ธิมันจะเกิดเองถ้าสติ The ของเรา correct kind of samadhi, it will arise. อันนี้จิตมันจะไปข้างนอกนิดหนึ่ง The mind still send outside a little. รู้สึกไหมตอนเนี้ยจิตมันยังไม่อยู่กับตัวเองนะ The mind is ข้างนอก not นิ่ back ง to us. It's still staying outside. หายใจซิ Breathe. เห็นลมหายใจไหลเข้าไปใน When you see the breeze ไม่ดึงจิตนะ flowing in, แต่เห็น don't ลม pull ไหล the เข้า mind. ไปเห็นลมมันไหล See อ the อกมา air in, breathing out, flowing in and flowing out. ใจไหลไปคิดแวบรู้ทัน The mind's move to think, just know so. คอยรู้เวลาจิตมันไปข้างนอกนะ Become ไม่ห้ามนะ aware when the mind sends out. Don't stop it แล้วก็ไม่รักษาให้อยู่ข้างในตลอดเว and ลา don't maintain it to จิต stay ถึงฐาน inside. ก็รู้ จิตไม่ถึงฐานก็รู้ รู้อย่าง When ที่ the มัน mind's เป็น at home base, just know so. When it's not, just know so too. เบอร์7เบอร์6ก็เก่ง Number ใช้ได้ 7. Number 6, good. เบอร์ You 7 you're doing good. เบอร์ 7 Number 7, นั่งสมาธิทุกวันวันละ1 ชั่วโมง I do sitting ใช้ลมหาย meditation เข้าพุท for an ออก hour โท every เป็น day. เครื่องอยู่ Breathing in และ food, เดินจ breathing ง out กรม toe คอย as รู้ my สึก home ตัว base อย่าง and น้ do อย the วันละ walking 1 ชั่วโมง meditation about ยังหลง an จ hour ม per day. รู้สึก I'm ตัวใน still ชี lost วิต for a ประ long จำวัน time, ได้บ้าง becoming aware เมื่อ during ทำในรู daily ปแบ life a บ little แล้ว bit. รู้สึก When ป I วด do เมื่ my อย formal บาง practice, ครั้งจิต sometimes จะ I กระ feel สั the บกระ ache, ส่ายอยาก the หยุดป mind ฏิบัติ gets บางครั้ง irritated and สา wants to มารถ stop. รู้เฉยๆและปฏิ Sometimes บั I ติกร can รม just ฐาน become ต่อ aware ได้ and ขอ continue. หลวงพ่อแนะ Some, นำครับ จิตจิต can ส you ง please บนะ guide? ก็ปฏิบัติ When จิ the ตกระ mind สั is บกระส่า calm, ย just ก็ do ปฏิ so. บัติ When ไป the mind ไม่เลิก is นะ สู้ตาย busy, just อย่า do ไป it. บังคับจิต Never คาดห stop. วังกับจิต Fight. Don't ดี expect ก็ได้ anything from ไม่ your ดีก็ mind. ได้ It can be good, it นะ can be ดี bad. ก็รู้ไม่ดีก็รู้ If it's good, just know อย่าไป so. คาดห If วัง it's ว่า bad, มันจะ just ต้อง know ดี so. นะ Don't expect รู้ it อ to ย่าง be ที่มัน good. เป็นให้ได้อะแล้วมัน Just ดี know that it's good, and then you will see ตรง the นี้ way เรา it ประค truly องจิต is. It will รู้ be สึก good. ไหม You're trying to control it a little. Can you อย่า tell? ไปรักษาจิตไว้ Don't try to maintain anything. Don't try to sustain the mind. เนี่ยทำหน้าให้ดู I will show you what it looks like. ไม่เอาออกมา Don't do that. อย่า Come ไป out. ติดข้างในอย่างนั้น Don't ดึง be ไว้นะ inside. Don't pull it inside ให้ like มัน that. ทำงานตามธรรมดา Let it do its work on เบอ its ร์ 8 own. Number เบอ 8, ร์ 8 ตอนไม่ส่งกันบ้านดี when you didn't เบอร์ 8 come to report your ภาวนา homework, มา you นานแต่ไม่ต่อเนื่อง I เริ่มต่อเนื่อง practiced for a เมื่อ long หลวงพ่อ time, ให้ but it เวลา was 3 not ชั่วโมง continuously. พ Just อทำ started ได้ doing it รู้สึก after จิตมี the กำลัง 3 มากขึ้น hour. อืม Once จิ I ต do มี it, ความสุขใจเบิกบาน I จิตจะ feel หยุ that ด I เมื่อ have เห็น more ร่างกาย energy ยิ้ม when จะ the รู้สภาวะ the ชัด mind will สติ smile อั and ตโน become มัติ aware of เกิ the ด phenomena จิตตั้งมั่น and become ปัจจุบัน mindful เหมือนใจมันเบา automatically. ยอมรับความจริ Nowadays, ง the ได้ mind มากขึ้ feels น lighter, ดิ้น can รน accept น้อยลง ภาว reality, นา the truth, สบายขึ้น struggle less. เดินจงกรม The รู้ practice สึ is กเหมือนเดิน easier. เล่น แต่ได้ The ผลจ walking ริงได้ ใช่ไหม meditation, คะ ใช่ it's like มันอยู่อย่าง taking ดี it มาก easy ๆ เลย and นะ get results. เรา What you ทำ do ส is มาธิ really ตรง good. นี้ได้เลย You've never got here. อดทนนะทำไป Be แล้ว patient, ไปบอก continue, สามีเราให้ขยันด้วย and tell your husband to be อ่ะวันนี้เทศ diligent. ให้ฟังเท่านี้นะ That's it for today.